Rape maduda chinilo lasolam theke rape kupikosonna rape blake ka Cholangrem. News reports long Jongsi lang protangte ani vangsi rape ka Cholangrem news keklang. Internet long kisars ateng protangte in 2020 every 3 hours women were raped in India. Ghonta ke thomle padtangte rape case alam karju long lo means ani sialong 77 rape case alam keklang do. Google long angli tum Jongsi rape case alam search lo protangte unlimited pohi si un a stranger ambung chotkali teacher rape student la anta news keklang do. Non ke laso rape case itum Karbi Anglong ta common pick anlo common pick theke rape der pita justice long le Culprit phan thang ta pisung se laso pen jok rape case keklang dopik lo nali tum Jongsi Karbi Anglong news channel long lang namotang te aningkan wang ta do inut atakang duk anim supi phan Cholangrem det inut Karbi pi phan Cholangrem det ningkan kripli anim supi phan Cholangrem det por hisi un elo unlimited Karbi pi phan rape det apita me justice ka videt pen jok non ki common pick anlo Jongsi ke phodet abang phi ki duk det abang protangte ase che pathe dun lapen ke karjap dun bang anta ave laan rape case ke ong ambung penta justice ke long tum doloma ave Sumila ro hampi murder and rape case Lason news volong spread lo student apen munir tum protest dolo Bonta justice long le lapen ke Culprit phan thang ta pasung se rape that pena jok Culprit phan hang that lapen ke lifetime jail bank jok protangte laso rape case klang oide jipolo India long safest state protangte Nagaland hello rape case alam ki klang lotangte radatung Culprit phan ki thang ka chenek pen pathology laso pena jok rape case bank ki klang jum pikan lapen ke Nagaland isi food safety system me pikan laso pena jok Nagaland safest state chimanlo rape case laki punishment thepik ando Dubai long Jongsi langdam protante within 7 days Culprit phan ke hang lo lapen ki Iran lo mangke ani siang bong pensi Culprit phan hang de ji Afghanistan lo mangke shoot by bullet on head within 4 days ang bong pen Lason si India lo mangke section 376 of the Indian Penal Code Culprit phan more than 7 to 10 years on jail thap thoji Sitame 2019 hud Priyanka Reddy phan rape case ason bang plik Culprit phan ta encountered Lason ma sikimeji Lasi etum Karbi Anglong ta Nagaland long ason rat tum Culprit phan pathilot ason do protangte rape case bang ke klang oide ji Indian national pledge long kitok do India is my country or Indians are my brothers and sister but laso love and respect bang ke totally destroyed lapen ke arkan jetlo beti bachao beti pahao puki pubom but solo tinizar tu bang ke unsafe bomb lasi strictly justice pi lapen ke Culprit phan sodak pen inside plotang telaso rape case vilji lapen ke eprang ki pa meji phan student tum phan school long sex education bang ke kithanang ji kenangsot la Lasi nang litum ning arlo kambat hapen kupisi puji comments long pachini tha lasi pinya video ke lasi kang tong polo thank you so much bye bye kardom